Ayo makan, biar gak mati, ois. Nah guys, kalian gue akan review makan-makan pindah fun. Sekalian guys. Oke, pertama-tama kita ambil material yang sudah tersedia. Lalu kemudian ambil telur yang baru diambil dari pantat ayamnya guys. Oke, terbaik kalau begitu. Diapain itu pak? Oh, digeritikin dulu guys. Oke, terbaik kalau begitu. Selanjutnya dia.
Parfum, Sinar Jaya, Vape, Pemuda, RT 14, Sumber Mulyo, Ngadirejo, Ngantang.
layarnya. Bola-bolaku, tetap layar, jangan lupa yang mau nge-keep ya monggo dipersilakan. Pemuda elit Share juga monggo. produksi. Film selesai. Jombang ngorok. Piye? Jiban. Nanti MC-ne Jiban. Oh iya lali, sorry. Tak kira turu. Ngomong anak iki lho. Wes, ayo. Boten niki Jiban audio.